les amants célestes, Orihime et Hikoboshi. Il était une fois, il y a très longtemps, au pays du ciel étoilé, une princesse céleste nommée Orihime. Elle vivait au bord d'une rivière paisible d'étoiles scintillantes, que les humains appellent aujourd'hui la Voie lactée. Orihime était connue pour sa douceur et pour son talent exceptionnel. Elle tissait patiemment des étoffes magnifiques, légères comme le vent, douces comme la lumière des étoiles. Chaque jour, Orihime s'installait auprès de son métier à tisser, créant avec soin des tissus si beaux qu'il faisait naître doucement les couleurs du ciel au crépuscule et les teintes délicates des matins printaniers. Son père, le roi céleste, admirait profondément son travail et se réjouissait de voir la beauté qu'elle apportait ainsi au monde. Mais un jour, voyant sa fille si absorbée par son tissage, le roi s'inquiéta doucement. Il remarqua qu'Orihime n'avait jamais pris le temps de connaître l'amour, ni la joie simple d'une promenade au clair de lune, ou d'un échange paisible et sincère avec quelqu'un qui l'aimerait tendrement. Souhaitant qu'elle connaisse enfin le bonheur d'aimer et d'être aimée, il lui présenta alors un jeune berger céleste nommé Hikoboshi, qui vivait de l'autre côté de la rivière d'étoiles. Hikoboshi gardait patiemment un troupeau d'étoiles brillantes qu'il menait chaque soir avec douceur à travers les vastes plaines célestes. Lorsqu'il rencontra Orihime, leur regard se croisa doucement, et aussitôt, une affection profonde et sincère s'installa entre eux, simple et lumineuse comme une étoile filante traversant lentement le ciel nocturne. Bientôt, Orihime et Hikoboshi devinrent inséparables, passant chaque instant ensemble, goûtant le bonheur doux et discret de leur amour. Mais dans leur joie, Orihime délaissa peu à peu son métier à tisser, et Hikoboshi oublia lentement son troupeau d'étoiles qui se dispersa à travers le ciel. Le roi céleste, observant cette situation avec tristesse, fut obligé d'intervenir. Il comprit, avec une douleur douce, qu'il fallait ramener un équilibre dans le ciel. Avec un regret profond, il décida de séparer doucement les deux amoureux en plaçant la rivière d'étoiles entre eux, leur interdisant désormais de se voir chaque jour. Orihime revint donc, le cœur lourd, à son métier à tisser, tandis que Hikoboshi reprit tristement la garde de son troupeau céleste. Séparés ainsi, Orihime et Hikoboshi ressentirent bientôt un profond chagrin, doux mais poignant. Leur tristesse était si sincère et si pure qu'elle toucha profondément le cœur du roi céleste. Ému par la sincérité discrète et profonde de leur amour, il décida alors de leur accorder une faveur. Chaque année, une seule nuit, les deux amants pourraient enfin se retrouver. Cette nuit magique serait celle du 7e jour du 7e mois, lorsque les étoiles brillent doucement dans le ciel d'été. Ainsi, chaque année, au soir du 7 juillet, les deux amoureux pourraient traverser la rivière d'étoiles pour se retrouver enfin. Mais comment franchir cette immense rivière céleste? Les oiseaux célestes, les pies, émus par leur amour, décidèrent spontanément de leur venir en aide. Chaque année, elles formaient ainsi un doux pont d'ailes ouvertes, permettant à Orihime et Hikoboshi de se rejoindre paisiblement au-dessus de la rivière d'étoiles. Depuis ce jour, chaque année, à la date sacrée de Tanabata, les humains sur terre lèvent les yeux vers le ciel avec espoir et douceur, cherchant parmi les étoiles les silhouettes discrètes des deux amants enfin réunis. On dit que si, ce soir-là, la nuit est claire, les retrouvailles auront lieu. Mais si une douce pluie tombe, ce seront les larmes silencieuses de joie ou de tristesse des deux amants.
émus de se retrouver après une si longue attente. Au Japon, chaque année, la fête de Tanabata est célébrée doucement et joyeusement. Chacun écrit ses vœux et ses rêves sur de petits papiers colorés, accrochés délicatement à des branches de bambou souples, bercées tendrement par le vent d'été. Ces souhaits montent alors doucement vers le ciel, portés par les étoiles jusqu'à Orihime et Hikoboshi, afin que leur amour éternel puisse exaucer paisiblement les désirs les plus sincères des humains. Aujourd'hui encore, ce mythe tendre est raconté lentement sous les étoiles par les parents à leurs enfants, leur rappelant avec douceur que l'amour véritable résiste au temps, aux distances et aux épreuves, et que les retrouvailles sont toujours possibles pour ceux qui aiment sincèrement.